Пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесскщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Тхьэмахуэ кӏуам Черкесск щекӏуэкӏа хэгъуэгум и парламентым и сессием щыхахащ Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и тхьэмадэу Уэз Аслъэн. Абы и кандидатурэр депутатхэм я пащхьэ ирилъхьащ республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. 91-нэ зи мычэзу сессиер зэрекӏуэкӏам фыкъыхэплъэ. Къэрэшей-Шэрджэсым и депутатхэм а махуэм щӏаплъыкӏын хуея упщӏиблым нэхъыщхьэу къыхагъэбелджылыкӏат правительствэм и унафэщӏу Уэз Аслъэн Хьэлымжан и къуэр хахыныр. Абы и цӏэр къизыӏуа хэгъэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид игъэнэӏуащ Уэз Аслъэн ӏэщӏагъэ нэс зыбгъэдэлъу республикэм и социально-экономикэ щытыкӏэм фӏыуэ хэзыщӏыкӏ цӏыхуу. Немаловажно, что он занимал этот пост 17 лет. Мыхьэнэшхуэ иӏэу къызолъытэр Уэз Аслъэн илъэс пщыкӏублкӏэ Урысейм и Фонд социального страхования жыхуиӏэ ӏуэхущӏапӏэм и Къэрэшей-Шэрджэс къудамэм и унафэщӏу зэрыщытар. Икӏи и лэжьыгъэр хуабжьу зэгъэпэщауэ, къэрал ӏуэхущӏапӏэхэм зэпыщӏэныгъэ ин хуаӏэу зэфӏигъэуващ. Сэ си фӏэщ мэхъу абдеж щигъуэта зэфӏэкӏыр хуабжьу къыщхьэпэну правительствэм и унафэщӏ ӏэнатӏэр хуэвгъэфащэмэ. Зэхуэсым щӏэса депутату хъуам Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм игъэлъэгъуа кандидатурэр къыдащтащ. Хэхыныгъэр зэфӏэкӏа иужь Уэз Аслъэн псалъэ къыщратым, сессием щӏэсахэр къигъэгугъащ дзыхь къыхуащӏар зэригъэпэжынур, хэгъэгум и социально-экономикэ зыужьыныгъэм хуэгъэзауэ зэрыхуэлэжьэнур. Къыхэгъэщыпхъэщ Уэз Аслъэн экономикэ ӏуэхум кууэ зэрыхищӏыкӏыр. Ар профессорщ, экономикэ щӏэныгъэхэм я докторщ. И щӏэныгъэхэмкӏэ ядогуашэр зыщригъаджэ Къэрэшей-Шэрджэс технологие академием и аграрнэ институтым щеджэхэри. Мы все с вами были свидетелями события недавно. Нобэ псоми зэхэтхащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэу иджыри зэ хахыжа Темрезов Рашид къалэн къытхуигъэувахэр. Ар зэрыдгъэзэщӏэнум дыпылъынущ, псом нэхърэ нэхъыщхьэр ди хэгъэгум щыпсэу цӏыхухэм я псэукӏэр егъэфӏэкӏуэнращ. Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым щекӏуэкӏа зэӏущӏэм депутатхэр елэжьащ иджыри упщӏэ бжыгъэм. Агро-Юг хыхьэхэкӏым деж лъэкӏыныгъэщӏэхэм къыздихь сату ехъулӏэныгъэхэр фӏэщыгъэцӏэр иӏэу Ставрополь крайм деж щекӏуэкӏащ етӏуанэ къэралыбэ инвестицэ форум. Абы хэтащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид. Абы щыӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашиди. Агрохолдинг мэкъумэш хъызмэт зэгухьэныгъэу абы хэтащ 793, нэгъуэщӏ къэрал къикӏауи, Урысей Федерацэм ейуи. Мэкъумэш хъызмэтыр къэрал зыужьыныгъэр ипэкӏэ зыгъэкӏуатэ ӏуэхугъуэ лъэщщ. Темрезов Рашид къызэрилъытэмкӏэ, мыпхуэдэ зэхыхьэхэр зэрекӏуэкӏым къыздишэнущ къэралым и агропромыр ефӏэкӏуэныр. Ди республикэр къапщтэмэ, ди хэгъуэгум щыпсэум и 100% къуажэдэсщ. Абы къыхэкӏыуи мэкъумэш хъызмэтым телажьэри апхуэдиз дыдэ мэхъу. Абы къикӏращи, республикэм и экономикэр ипэкӏэ зышэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ мэкъумэш лэжьыгъэр. Апхуэдэу щыхъукӏэ, республикэм и АПК-м сыт щыгъуи къэрал дэӏэпыкъуныгъэ игъуэтынущ. Абы щӏыгъуу езы къуажэдэсхэм я социальнэ псэукӏэр егъэфӏэкӏуэну ди пщэрылъ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зыщ. Социальнэ псэукӏэр ефӏакӏуэмэ, къуажэдэсхэр лэжьапӏэ лъыхъуэ къалэхэм кӏуэнукъым, щӏыгум телэжьэнри ӏэщӏыб ящӏынукъым, нэхъыщхьэращи, нэгъуэщӏ къэрал къраш шхынхэгъэкӏхэм я пӏэкӏэ шхын къабзэ ди цӏыхухэм яӏэрыхьэнущ, жиӏащ ди хэгъуэгум и унафэщӏыр къыщыпсалъэм. Иужьрей зэманым куэдым зратыж щӏым елэжьыным, ӏэщ хъуным. Апхуэдэу езым я хъызмэт зэрагъэпэщыжауэ я ӏуэху ялъагъуж Хъумэрэнэ щыщ Ботэщ зэкъуэшхэми. Феплъ адэкӏэ. И ӏэщӏагъэкӏэ зоотехникми, илъэс бжыгъэкӏэ Ботэщхэ Алий зыпэрытар нэгъуэщӏ ӏэнатӏэщ. Ауэ иужькӏэ мурад ищӏри, къалэжь щӏы кӏапэм щиухуащ и хъызмэт. ӏэщэ-выщӏэ зэрихуэу, мэл щигъэхъуу. Мащӏэ-мащӏэурэ зеубгъу я ӏуэхум, я гуащӏэм къыпэкӏуэжри ялъагъу. ӏэ защӏэкӏэ къэхъуреихьащ хъуреягъыр, сыт щыгъуи ӏэщхэр я нэӏэм щӏэтын папщӏэ. Къэралыр къыбдэӏэпыкъумэ фейдэ пылъщ, къыбдэмыӏэпыкъумэ фейдэ пылъкъым. Фэ фи къарукӏэ ара? Дэ ди къарукӏэ дэ дызэрытесыр. Зэкъуэшитӏри фтес ара? Зэкъуэшитӏри тес. Сыт нэхъыбэу фӏыгъыр, мэлыра? Мэлыр нэхъыбэу тӏыгъ, былымыр нэхъ мащӏэу тӏыгъ. Сыт хуэдэ лъэпкъыгъуэхэ? Хужьи фӏыцӏи зывохуэр? Хужьи фӏыцӏи зыдохуэ. Мис гъатхэ бжьыхьэм щынэ шкӏэ къыдощэху, бжьыхьэ мис гъатхэм мис дощэж, сэ сцӏыхурэ. Гъэмахуэм дощэж. Бжьыхьэм молоднякыр зэдгъэпэщмэ, щӏымахуэ щӏыдош, догъэхъу. Псыншэу ӏэщи мэли зэрыпхуэмыхъунур къыхалъытэри, зэфэну псыри щхьэхуэу бжьамийкӏэ къыдашащ. Абы уфӏэкӏыжынщи, мыжыжьэу йожэх псынэпс хьэлэмэт. Мэл хужьри фӏыцӏэри зэхуэдэу яхъуми, къыхагъэщ совхоз зэманым хуэдэу иту щыпхуэмыгъашхэкӏэ, щӏымахуэми бгъэхъун къыщыпхудэхуэкӏэ мэл фӏыцӏэр щӏыӏэм нэхъыфӏу зэрыпэщӏэтыр. Былымхэм урипсалъэмэ, жэм къаш зэрахуэкъым, атӏэ шкӏэхэр ирагъэпӏурэ гъэ трагъэхьэу аращ. Мэкъу ӏус догъэхъу. Фэ къэвлэжьыжрэ ар, фэ феуэжрэ мэкъур? Псори дэ, псори дэ къыдолэжьыж. Мыдей гъунэгъуу щыӏэхэр? Мэкъупӏэр мыдей гъунэгъуу щыӏэ, ӏус къыдощэху, зэкъуэшитӏыр дытес. Мыр ӏэщым щхьэкӏэ псыхэр ӏутщӏэри, ӏутщӏагъэххэси. Бдзэжьей гуэри хэдгъэтӏысхьэжынщ дэри, бдзэжьей къэтщэхури хэдгъэтӏысхьэжауэ бдзэжьеи хэс. Фэ фещэкъым зэрыжыпӏамкӏэ, ара? Дэ дещэкъым, ди ныбжьэгъу ди къуэш къыдэкӏмэ, зэзэмызэ йощэхэ, а так. Сыт хуэдэ лъэпкъ хэвгъэтӏысхьэр? Белый амуррэ зеркальный карпрэ. Заужьхэр, атӏэ ин хъухэр? Ин мэхъу, такъыр мэхъухэ. Гъатхэм зыӏэрагъэхьэ ӏэщэ-выщэхэр ягъашхэрэ, бжьыхьэкӏэ мазэхэм ящэжурэ я ӏуэху ягъэкӏуатэр Ботэщ зэкъуэшхэм. Пэжщ, зыгуэри къыпхохъуэ, тӏэкӏуи зыбогъэужьыф хъызмэтым, ауэ къэрал программэ пыухыкӏам ухэмыхуэу, ар щӏэгъэкъуэн къыпхуэмыхъуу, лъэбакъуэфӏ ипэкӏэ пчын пхузэфӏэкӏынукъым. Ещэр Муминат, Ещыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Сентябрыр еджэгъуэ илъэсыщӏэм и пэщӏэдзэ мазэщ икӏи игъуэщ ущӏэупщӏэну еджапӏэ псори зыхуей хуэгъэзауэ пэрыувэжа илъэсыщӏэм. Беслъэней къуажэ еджапӏэм зыщаплъыхьащ ди редакцэм тедзэ гупым хэтхэм. Уэзджынэр къеуакъыми, пщӏантӏэри кӏэлдорхэри нэщӏщ, стройматериал щӏэрыпсымрэ лэчымэмрэ я мэр иджыри дэтщ еджапӏэм и кӏэлдор кӏыхьхэм. Еджэгъуэ илъэс икӏам хуабжьу си гуапэу нобэ жысӏэну сыхуейщ президентыр Темрезов Рашид Борисбеевич ди школым къытхуэкӏуауэ щыта. Ди линолеум и ӏуэхур зытетыр щилъагъум щыгъуэ, а мазэ дыдэм фӏимыгъэкӏыу зэрышколу кабинети ди коридори псоми хурикъун линолеум къытхуригъашэри, зэрыфлъагъущи, мис нобэ ди школым фӏы дыдэу зэрахъуэкӏауэ, ар абы дрогуфӏэ. Иджырей технологие ӏэмалхэм и пкъыгъуэу щӏэуэ къаӏэрыхьахэми щыгуфӏыкӏыу и гугъу къытхуещӏ директорым. Апхуэдэ пэш щӏэрыпсым щӏэту езыгъэджэн зи насып къихьа егъэджакӏуэщ Армавир пединститутым и есэп факультетым щеджа Къардэн Мухьэмэд. Нобэ абы и дерсым къекӏуэлӏащ еянэ А классым щӏэс цӏыкӏухэр. Япэм диӏэу щытакъым, иджы къытхуашащ, гъэщӏэгъуэн иджы дыролажьэ. Интерактивнэ доскара жыхуэпӏэр? Лӏо абыкӏэ къывагъэлъагъуэр ӏэсэ? Геометрическэ фигурэхэр дощӏыр. Мы доскамкӏэ, ара? Мы доскамкӏэ. Абы нэмыщӏу ноутбуки, ноутбуккӏи фолажьэ, зэрызгурыӏуамкӏэ. Къытхуаша, абыкӏи долажьэ. ЕГЭ-м зыхудогъэхьэзыр. Мыпхуэдэ техникэ щӏэрыпс къэбгъэсэбэпу ебгъэджыным сэбэп къызэрихьынум шэч къытрихьэркъым егъэджакӏуэми. Ди гугъэ хэмылъу мы гъэм къытхукъуэкӏа, мис мыпхуэдэ компьютер мыбы ипэм диӏахэр, ну, уже жьы хъуахэт, из строя выходить хъууэ, ахуэдэу каникул дытӏыса. И буквально августым ипэхэм Мы хъыбар мыхуэдэу кабинет хуагъэхьэзырыну щыжаӏэм, абы сыщыгуфӏыкӏа, диӏэжыпэтэкъым уже компьютерхэри. Мис зэрыфлъагъуу зы компьютер, интерактивная доска къытхуача, ноутбук иджысту флъэгъуахэр, 15 штук ноутбуку къытхуачахэ, кабинетри мис мыхуэдэу тхуригъэгъэхьэзыра, мобыкӏэ подсобкэри тхуагъэхьэзыра, компьютерхэри зэдгъэувэжыну, мис ди къуаджэ кӏалэ Мухьэдин Абдурахманович. Абы тхуригъэща мис мыхуэдэу. Нобэрей цӏыкӏухэм хъыбар лъэныкъуэ куэдымкӏэ къикӏыу къаӏэрохьэ. Абыкӏэ ахэм сэбэп къахуохъу иджырей технологие ӏэмалхэр. Ахэр иужьрей дыдэ ӏэмалхэм ящыщу щыщыткӏэ гугъэ къует щӏэныгъэ зыӏэрыгъэхьэнымкӏи дяпэкӏэ къапэщыт ГИА, ЕГЭ экзамен лӏэужьыгъуэхэр тыншу ятынымкӏэ. Къарнэ Заремэ, Казанлиев Сэлихь, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыблагъэ Налшык къалэ щекӏуэкӏащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэӏущӏэ. Ди республикэм бгъэдэкӏыу абы хэта Адэмокъуэ Альберт дыщигъэгъуэзэнущ зэӏущӏэр зэрекӏуэкӏам. Альберт, дауэ зэхэтат Дунейпсо Адыгэ Хасэм и конгрессыр? Хуабжьу сигу ирихьа зэрекӏуэкӏахэр. Ди нэхъыщхьэу мыбы дыщызэхуэсар ди хабзэ нэхъыщхьэ уставым, ар Министерствэ юстицэм Урысей Федерацэм абы ныкъусаныгъэ гуэрхэр хигъуэта, ахэр зэгъэзэхуэжын хуейт, ар зэхуэс зэхуэсу унафэ тепщӏыхьын хуейти, ара нэхъыщхьэр. Ауэ ахэри зэтхъуэкӏыжри, псори зэдэарэзыуэ къэтщтахэ, ауэ упщӏэ аргуэру щыта бзэм, бзэм мис а тхыпкъылъэ алфавит жыхуэтӏэр, ар иджыри къэскӏэ иродауэ, иропсалъэ, сытхэри, арщхьэкӏэ мыдей хуабжьу си гуапэ хъуа икӏи сыгушхуауэ сыкъэкӏуэжа, сыту жыпӏэмэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и лӏыщхьэ Кӏуэкӏуэхэ Юрэ Александр и къуэр ар хуабжьу ди пащхьэ къыщыпсэлъа, жиӏа, сэ сыныволъэӏу зыфхузогъазэ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм фи къыпкърыкӏ унафэ къэфхьи, а унафэр сэ къэрал хабзэ лъабжьэ истынущи, Тхьэм щхьэкӏэ мыр зэгъэзэхуауэ щытын хуейщ, сыту жыпӏэмэ, хьэрф зэмылӏэужьыгъуэкӏэ тхащи, Майкъуапэ дэсри, хы ӏуфэм щыпсэухэри, дэнэ щыпсэухэри, мис а лӏакъуэ мис зэрыгуэшауэ щытхэмкӏэ, а щӏыпӏэ-щӏыпӏэм елъытауэ, нэхъыщхьэу хамэ къэралхэ хэсу щысхэр ар нэхъ гугъу ехьхэр, ахэми псори зэхуэдэу, ди хьэрфхэр зэхуэдэу, хэт сыт имытхами, хэт дауэрэ мыпсалъэми, ауэ щхьэж итхыфымкӏэ къеджэфу апхуэдэу ищӏыну мис апхуэдэ унафэ ткӏий ящӏат. Ауэ нэхъыщхьэу нэхъ икӏи куэдрэ дрипсэлъа, икӏи ди жагъуэ хъун апхуэдэ мысхэри щыӏэщ, жыпӏэмэ, Сирием екӏуэкӏ зауэм абы нэрыбгэ щищым щӏигъу хэкӏуэда адыгэ дыдэу. Абы минищэм щӏигъуу псэууэ щытати, иджы 150 псэужу къыщӏэкӏынкъым. Нэхъ щӏалэ, нэхъ жьы зыщӏэт хулъхугъи бзылъхугъи заӏэтрикӏэ нэхъыбэу адрей щтапӏэ здихуахэм пэмыщӏу, Европэм куэд кӏуахэ. Иджы фегупсыси, дэ уэрэ сэрэ хэкужьым дыщыӏэ, ахэм я ӏуэхур зэрыхьэлъэр, ахэр зэбгридзауэ аргуэру заӏэту, аргуэру нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кӏуэу, аргуэру я ӏэр я жыпым илъу, здэкӏуахэми я ӏуэхур зэрыхъун мыхъуну апхуэдэу зэбгридзащи, абыкӏи хуабжьу унафэ къэтщтахэ, дэнэ щыӏэ адыгэр сытри ди нэӏэ зэрыщӏэтыным дыпылъу, Дунейпсо Хасэм ди лэжьыгъэр абыкӏэ нэхъри щӏэдгъэхуабжьу едгъэфӏакӏуэу а зауэ здекӏуэкӏ адыгэхэм я ӏуэхур зэрыхъуным папщӏэ ди къэралым и лӏыщхьэ сытхэм дахуэзэу, абы адыгэхэр уэт псалъэм папщӏэ жаӏэ къэкӏуэжынукъым, мокӏэ кӏуэну сыт жаӏэ, къэкӏуэжыныр къэтшэжыну а къэралым и хабзэкӏэ тхылъкӏэ дгъэпсынщӏэну мис апхуэдэ унафэхэр къэтхьащи, хуабжьу сыарэзыуэ сыкъэкӏуэжащ. Фокӏадэм и 201-м ди лъэпкъым игъэлъэпӏэнущ адыгэ фащэм и махуэр. Япэ дыдэ ар къыхалъхьауэ щытащ 2070 гъэм Адыгэ Республикэм деж. Иужьым Къэбэрдей-Балъкъэрми, Къэрэшей-Шэрджэсми я махуэщӏыр ирагъэкӏуэкӏын щӏадзащ. Адыгэ фащэм и махуэшхуэр зэрызэхэтам теухуауэ репортажым гъубж къакӏуэм феплъыфынущ. Иджыпсту ди корреспондент Кушпэ Маринэ игъэхьэзыра сюжетым фыхишэнущ дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуа адыгэ фащэм и тхыдэм. Щӏэныгъэлӏхэм къызэралъытэмкӏэ, дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуа адыгэ фащэм и къежьапӏэр еханэ лӏэщӏыгъуэм хыболъагъуэр. Ар тохуэр алыджхэмрэ византийцхэмрэ адыгэхэм нэхъри пэгъунэгъу хъууэ чыристан диныр къащтэу щыщӏадзам. Хьэкъыпӏэкӏэ ди нобэрей фащэм и лъэ щытеувар епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэхэмрэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэхэмрэщ. Хъанджэрий Сулътӏан зэритхымкӏэ, епщыкӏуиянэ лӏэщӏыгъуэм и кӏэм Кавказым ис лъэпкъ псоми щатӏэгъэн щӏадзащ адыгэ цейр. Ауэ абы теухуа хъыбархэр Иван Грозный и пщӏантӏэм хэгъэрей щыхъуа адыгэхэм я деж къыщожьэр. Тхыдэтххэм зэратхыжымкӏэ, урыс пащтыхьым и деж къулыкъу щызыщӏэ адыгэхэм цей ящыгъыну хуит ящӏырт. Цей хужь езыгъэдыну хуитыр пщыхэрат, ауэ адыгэпщхэр апхуэдизкӏэ цӏыху зэпӏэзэрытхэти, ӏэщэкӏэ мыхъумэ, цӏыху къызэрыгуэкӏхэм фащэкӏэ зыкъыхагъэщтэкъым. Щӏалэ цӏыкӏум цейр япэ дыдэ хуадырт илъэсипщӏ-пщыкӏутӏ щыхъуам деж. Псом нэхърэ нэхъ екӏур цей пхуэфӏыпсу пщыгъынрат. Адыгэм ӏэщэ-фащэ щыжаӏэкӏэ а псалъэм и зэхэлъыкӏэм къегъэлъагъуэр адыгэм хахуагъэмрэ дахагъэмрэ зэгуихуу зэрыщымытар. Цейр цӏыхухъум и къалэнхэр игъэзэщӏэным хуэгъэпсауэ щытщ. Тыншу уегъэӏэбэ, къыздумыхьэкӏынкӏэ ӏэмал имыӏэ хьэпшыпхэр пкӏэрегъэзагъэ, зэман кӏыхькӏэ шыбгым уисыныр псынщӏэ ещӏ. Епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и плӏыщӏ гъэхэм адыгэ цейр Кавказым къулыкъу ӏуэхукӏэ щыӏэ къэзакъхэм я фащэу къащтащ. Кавказым къыщекӏуэкӏ зауэхэм заукъуэдииху цейми кӏуэ пэтми ищхъэрэкӏэ Урысейм и кумкӏэ кӏуэтэн щӏидзащ. Бзылъхугъэ адыгэ фащэр цейм хуэдэу дуней псом щыцӏэрыӏуэ мыхъуами, ари ӏэпкълъэпкъым екӏупсу дахэщ. ауэ нэхъ гъэщӏэрэщӏащ. Хъыджэбздэсхэм я бгырыпххэр, щӏыӏухэр нэхъ гъэфэрыщӏат, дыщэпс трагъэлъадэт, мыщӏэ ирагъэтӏысхьэт, кӏэрыщӏэн зэмылӏэужьыгъуэхэр хуащӏт. Унагъуэ ихьа бзылъхугъэм и бгырыпххэр нэхъ бгъуэт, ибжри нэхъ инт, апхуэдэ дыдэуи гъэфэрыщӏатэкъым. Пщы уэркъхэм япхъухэм хурагъэщӏу щытащ пхъэ вакъэхэр, ахэр къыхахт пхъэ быдэхэм, зейм, кхъужьейм, дэшхуейм. Апхуэдэ вакъэхэр цӏуугъэнэкӏэ ягъэщӏэращӏэт, абы зэрытри лъэхъстэн вакъэ хъурей щабэт. Пхъэ вакъэхэм я мыхьэнэ нэхъыщхьэр бзылъхугъэр мылъэбакъуэхъуу цӏыхухъу зекӏуэкӏэу щымыту, лъэбакъуэ щабэу щытынрат. Къинэмыщӏауэ, ахэм къагъэлъагъуэт пщы уэркъым къызэрыхэкӏар. Нобэрей зэманым бзэм, адыгэ хабзэм, тхыдэм, лъэпкъым нэхъ гулъытэ хуищӏ зэрыхъурэ адыгэ фащэри нэхъ зыщатӏагъэ хъуащ нысэишэжхэм, адыгэхэм я махуэщӏхэм. Хъыбар гуапэ. Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я Союзым и Къэрэшей-Шэрджэс Республикэ зэгухьэныгъэм илъэс бжыгъэ хъуауэ унафэ хуещӏ филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, академик Бэчыжь Лейла. Мы махуэхэм хабзэ къекӏуэкӏым тету ар иджыри зэ хахыжащ Тхакӏуэхэм я Республикэ Союзым и унафэщӏу. Къалэмыр зыӏыгъ лъэпкъ куэд хъу ди республикэ тхакӏуэ унагъуэм щыщ дэтхэнэми я ӏэдакъэ тхыгъэ купщӏафӏэхэр къыщӏэкӏыну, абыхэм я унафэщӏ гуащэми ехъулӏэныгъэхэр дяпэкӏэ иӏэну гуапэу дохъуэхъу. Абыкӏэ ди къэхъукъащӏэ тыгъэр зэхудощӏыж, ауэ эфирым адэкӏэ къыпищэнущ ди нобэрей тыгъэхэм. Езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.